En este video encontrarás varios sonidos de monedas, listos para descargar gratis, y usarlos en tus videojuegos. Solo necesitas dar clic en el botón para descargar. Si no tienes cuenta en Freesound, debes registrarte dando clic en el botón de descarga. Y después dar clic en Register, para después ingresar tus datos y registrarte. Los links de descarga los podrás encontrar en la descripción. Suscríbete si buscas más tutoriales y cursos sobre videojuegos. O deja un comentario si necesitas un tutorial en especial.